Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, keén asó añár Rohingya zati bái boináin? Acá gorí de fottí ezzon aram asó bóli. Alhamdulillah, muiyó aram así. Aijja onorár muúntu areggúa bídiyo loi aiccúm ze, tóile aijjar bídiyot añára cíkiyum ze Rohingya zubanor hórof howa ar ki ki ar hondilla gorí foré de yiánoré cíkiyum ze añára. Tóile sai, Rohingya zubanor hórof óiye de 28wá, buijjó né ze? Rohingya zubanor hórof óiye de 28wá. Onorá eçé dekór, iín óiye de Rohingya zubanor hórof. Zendilla niki, héndilla Ingrazilla bóli aró hodún cúrur hórof asé, ziínoré añára ABCD hoói. Héndilla Arabilla bóli aró hodún cúrur hórof asé, ziínoré añára alif ba bóli hoói. Héndilla Bormísolla yó asé. Toi iín óiye de Rohingya zubanor hórof, buijjó né ze? Onorá ziín muúntu dekór, iín óiye de Rohingya zubanor hórof ókkol. Eçé ziín hala leká asé, iín óiye de Rohingya zubanor hórof. Ziín lal leká asé, iín óiye de Ingrazi de Urdu. Onoráttu buzíte aásán ófan, Ingrazi, Urdu mazé lekí di, yálla mattún Ingrazi mazé lekí di, Urdu mazé lekí di. Buijjó né ze? Rohingya zubanor hórof óiye de halagín. Sai hoi cúr, ek cúr, dui cúr, tin cúr, sair cúr. Iín óiye de Rohingya zubanor hórof halagín. Añáráttu foríbar cómot añára lalgínoré noforíyum ze, añára foríyum de bana halagínoré. Lalgín onoráttu buzíte aásán ófan lekí diya giyé ze, buijjó né ze? Tóile Rohingya zubanor hórof óiye de 28wá, ziín hala leká asé, eçé sair cúr iín. Buijjó né ze? Tóile onorá bídiyo ibátte saiyóre Rohingya zubanor hórof cíki félaiba. Ar añára zodi iín cíki faijjí de óile añára muúmikká forí zai faijjúm. Kiyólla iín óiye de mein foundation, cúrur hórof. Añára hórof sini de óile muúmikká hórof mani forí faijjúm de añára. Buijjó né ze? Tóile añára agottú hóroforé cíki félaiyum, Rohingya zubanor hóroforé. Buijjó né ze? Tóile añára iín forí sai. Bismillahir Rohmanir Rohim. A, ba, pa, ta, tha, ja, ca, ha, kha, fa, da, dha, ra, dha, za, sa, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, nga, naiya. Añára aró mottó forí sai. A, ba, pa, ta, tha, ja, ca, ha, kha, fa, da, dha, ra, dha, za, sa, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, nga, naiya. Tóile añára endilla gorí aró foríyum hóroforé, buijjó né ze? Tóile aijja ibá óiye de Rohingya zubanor ek lombor sóbok. Rohingya zubanor hórof 28 beggúnoré ek lombor sóbok bóli hoó, buijjó né ze? Tóile ibá óiye de ek lombor sóbok. Dusára bídiyor mazé añí onoráre Rohingya zubanor hóroforé keéngorí leké yián cíkaiyum. Tóile agottú iín cíki félaiba. Hórof iín, hóroforé keéngorí foré de yián cíki félaiba, buijjó né ze? Tóile aijja bídiyo óiye de eddúr, onorá Rohingya zubanor mazé hórof lekí di, yárbaade Urdu mazé lekí di, Ingrazi mazé lekí di. Onoráttu zikká saiyóre forí faró hé torika loi aró onorá iín cíki félaiba. Muúmikká onorálla bóli aró bídiyo uçíbo. Toi onorá híntu cíki faribá. Acá gorí fottí ezzon buzí faijjó bóli aré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.